Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni koborde ian dukni kobor ong·a, an·chingni chong·adarangoni saksa A·chik YouTuber-ni channel ian guidelines strict-ko man·e bia antisana video upload ka·na gitaba bia man·jaona aro live stream ka·na gitaba man·jaona. Ia bilongen neng·nikaniko man·a, bilongen dukni ong·amo. An·chingni channel inde dakgenchim ong·ode, name chalagenchim ong·oba, basakoba indakgipa a·selo basang sokgenchim ong·ode, namja ba bilongen neng·nika. Bia uni main channel namkujana kingkingde ba hack ong·a, namkujana kingkingde bia bini da·o gnigipa channel bia kuliaha. Na·simang jerangko support ka·kujasim, jerangan dakchakkujasim, na·simang dakchakna gita man·gen. Bini link-ko anga description link-o on·atenga, na·simang re·angbo aro support ka·ebomo. Maina uaba A·chikskan, A·chikska ong·e an·ching ra·dona, an·ching dakchakna. Na·simang re·ange support ka·na gitaba man·gen. Hai an·ching da·o bini agangipa kattarangko knae ra·angskana. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de namen dukni ong·aha. Jean angni main channel Stay Kongkal Marak ong·achim, ua community guideline strike-ko man·aha. Ian antisarangni gita anga video upload ka·na man·jawa, mamingkoba dakna gita man·jawa, live stream ka·na man·jawa. Unigimin na·simang ka·sapae ba namnikpagenchim ong·ode na·simang ia angni gnigipa channel S Kongkal TV-koba na·simang dakchakpabo ba support ka·pabo, maina na·simangna angni main channel Stay Kongkal Marak community guideline strike-ko ian ra·galkujana kingkingde na·simangna ia channel-on nangchongmotgipa katta ba koborrangko anga uiatgen. Unigimin na·simang sakantian ia channel-koba ra·dopabo ba support ka·pabo. Unigimin da·alo anga community guideline strike-ko man·aha ian angni main channel-o. Unigimin na·simang sakantian bilongen simsakbo video upload ka·ani bidingrango. Simsakgenchim ong·omangba man·telaia basakobademo, iako agansona gita man·ja. Unigimin jemangan gital ong·enba YouTube-o kamko ka·enga, na·simang sakantian video-ko name simsake upload ka·bo. Simsake upload ka·genchim ong·omangba ian community guideline strike-ko man·aia, basako man·gen iako agansona gita man·ja. Unigimin da·alo angni main channel Stay Kongkal Marak ian community guideline strike-ko man·aha. Da·al August-ni 3 tarik ian da·springni somaio. Unigimin da·alo namen dukni ong·beaha angnade. Iarangsan da·alni na·simangna iako uiatanide. Na·simang saoba angni Stay Kongkal Marak channel-ni members-rang na·simang sakantian ia angni gnigipa channel-ko support ka·kujagenchim ong·ode na·simang support ka·pabo, na·simangna ia channel-on uiatna gita anga ra·bagen. Iarangsan da·alni na·simangna iako uiatanide.